you'll be living. Oh, oh, got no direction, that's alright. Forget it all for just the night. Singing under string lights, sipping to the sunrise, living like we only got today. Swearing off the dark times, cursing at the moonlight. Yeah, we might be lost, but we'll find our way. Oh, we'll find our way. Hold tight to all of your reasons, fall in love with all of your seasons. Oh, oh, sun-kissed, oh, I miss the summer. Nara. Nara mga amo. Oh, nara sila guys, oh, mga diba? Barato ra kayo ni guys, na discover na mo ni guys. Ang beauty na tuyok. Diba? Matik. Nara guys, oh, dire na mo ni napalit sa Initaw guys. Initaw. Ha? Nara guys, oh. Sakay na mo! Move! Isang ligid ba? Isang ginawa. Ikaw may lagingon panaraga. Sakay mo! Sakay rin! Basta lagi tutuwa mag-slide na dinyuro ni Tiglin. Nama mong stayhan na mo. Oh, di ba? Honor iPhone 17. Layo ra kayo. I was scared to stand in the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the red tide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high shelf. Oh. Watch you move like that. Watch you move like that. Got me spinning around the sun. I can't choose my past. Magpa-feedback kung sa ikuan ninyo diri sa akuan Enchanted. Hindot kayong enchanted, machanted-chanted. Katon kam. Katon kam bay, katon kam. Ay, text lang na ako, ma'am. May batas din. Chris Pagili. Ha? Mukhang na niya o dili. Ginarabit na niya. Paniod to man to. Uy, mga pops. Basin mo pa ito. Ni mga umbak na, umbak. Make me feel like I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again. Video na?
Oh, video nih. Video picture. Hello. Video. Amo pa dulong, boss. Sa kuan lang sa isla. Maong gi parintan. Karon sila ko ipasuri. O, ako yung tour guide nila karon. Dari karon si Maynila dire. Oh. Maynila. Ngayon mo ko. Naro. Maynila. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta... Yo mau bak. Up and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night. Tonight. Oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Ay, sila madam. Rides. Kecemplung kadung terima kowe nyamparnya Uni leta-lete bibin Paris ngarep dewe Parisane minggo sekuni kok malah depro nong nong cinong ro nong nong cinong ro nong nong cinong ro nong nong cinong ro. Senja di desa Baron matahari tenggelam di dalam kemaron lampu betina lari melompat-lompat dikejar-kejar anaknya yang kecil meloncat. Senja lucu dengan kasih sayang ibu dan anak. Langit senja mengaduk sapi beranak. Terpesona Ranto melihat dia tertawa bergelak dan berubah jadi Ranto kuda sang pelawak. Jadi Marmoyo di panggung ketoprak Ranto kudel meminum arak terendam di dalam ciu. Birahinya berubah jadi biru. Diajaknya Nyai Dasima bercinta dengan cinta sepahit topi miringnya. Layar dibuka turun hujan gembuan Dewi Mlenuk gembuk datang membawa saguling roti cawe. Marmoyo rebah terguling tidur di pangkuan Nyai Dasima yang segera cium cangkol buah dadanya. Kemana Ranto Gudel pergi panggung selalu harum dengan arah yang wangi. Di Sriwedari jadi Pitru garengnya diajak mabuk bagongnya menggeloyor. Semar jualan cium cangkol dengan terang lampu semprot. Pak Mloyo memukul kenong nong cinong ro nong cinong leta-lete
Ngerong rantau kudal mandon nyusep. Tuyul gundul kesana kesini ngampit kendul. Gendruwo tela-telo tampak lo yo. Jangkong jalannya miring-miring doyong. Belum selesai menabuh nong cinong. Ropak meloyo terguling ke Pengawan Solo. Dengan irama alunan nong cinong. Ropak meloyo pulang jalannya keloyoran. Kuni leta-lete mimpin Paris ngarep dewe. Parisane menggo sepuni kok malah depro. Rantau kudel meminum arah bekonang. Mengantar gadis pulang berdandan bidan. Roknya putih, bajunya putih, serba putih. Lebih daripada peri. Tiba di pinggir kali, rantau kudel diajak belok ke kiri. Demit elek au tenang. Ngumpet rantau kudel geram. Ia marah, terendam arah bekonang. Hampir saja aku bercinta dengan setan. Cinta manusia seperti umbung peking dulu bening. Sekarang keruh, rantau kudel dengan 4 istrinya. Tak pernah abadi cintanya. Leta-lete mimpin Paris ngarep dewe. Parisane menggo sepuni kok malah depro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong. Emang enak jadi wedus daripada manusia. Bila mati dikubur di gundukan tanah. Kepalanya dikencingi wedus yang merumput. Nasib manusia hanya sengsara. Oh mengapa kita mesti berdosa? Coba hiduplah seperti Joko Lelor. Siangnya melamun meminum limun. Malam belanja bangun minum berminum. Lapen ciut cangkol arah bekonang dibuang. Botol cangkol dipasangnya setiap sudut rumah. Apa guna tuh takut-takut tikus rupanya. Oh mengenang bayangan di masa tuanya. Ciut cangkol hanyalah seplitus tusir tikus. Padahal dulu ku meminumnya sampai mampus. Ampuni leta-lete mimpin Paris ngarep dewe. Parisane menggo sepuni kok malah depro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong. Sepuni leta-lete mimpin Paris ngarep dewe. Parisane menggo sepuni kok malah depro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Mimpin Paris ngarep dewe. Parisane menggo sepuni kok malah depro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Nong cinong ro. Senja di desa Baron, matahari tenggelam di dalam kemaron. Lembu betina lari melompat-lompat, dikejar-kejar anaknya yang kecil meloncat. Senja lucu dengan kasih sayang ibu dan anak. Langit senja mengaduk sapi beranak. Terpesona rantau melihat, ia tertawa bergelak dan berubah jadi rantau kuda sang pelaut. Ay, abri na lang ng konsa likod do. Dool na dito? Isunta naman sa kiki. Kuya, dool ng kinoyan? Dool. Dool ng kinoyan? Ayo pa. Nakay na lang. Ano? Pangalan Janice. Janice Dibilin. Sa highway. Janice. Agi na lang tayo to. Sinanto taman, di ka pengwan. Back up na lang. Balinda. Atras ta? Atras ka. Tumuro o ka sigurado. Alo, mga atras na na. Tanawanin yung likod. Uy, tanawanin yung likod. Dagan ra bali baong man, di ka suicide ka. Gani, paparehan na sa itong lugayan beta dito. Bante. Ano? Digap suicide ka.
Aking ang ano? Check. Mas mayo pa nga malayan ta. Bay, bantayin na ninyo kasi Malayan ta, nanatay gas. If you want my love and you get it, anytime you want it, baby, bring your body back to me. They can call me foolish and stupid, don't know how to do this, but baby, bring your body back to me. back from Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Umubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, palayo sa maraming tao. Tumiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo. Bumubulong ang hanging habagat at hampas ng alon. Dumudulog at niyayakag na tayo ng karagatan.